Nyob zoo na, hnub no sawv daws pab kuv saib na, hlau nyiag ntoo na, nyiag cov pob tawg na, cov kais huas na. Nyiag tas lawm nws yog tias nws pom lawm ne mas tej zaum ntshe nws kuj zoo siab heev thiab, tiam sis mas muab nyiag tas li no muab kuv cov pob tawg khawb muag tas kuv chim siab tshaj plaws na. Yog tsis tau los kuj tseg na, yog lwm hnub ntes tau no muab nws txhawb mus kaw nyob nkuaj dub na. Coj nej pab saib seb na, tsis loj li loj na. Cag tas rho kav txhij tuab si xwb na. Tus hlau no mas heev tshaj plaws na kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus na, pab saib nej tswv yim nej cov, nej muaj cov pob tawg cov nplooj keem huas no ces nej yuav tsum pab tswv yim thiab na. Nyob tsam tias muaj ib hnub twg cov tsov tom nyiag txog nej li na. Tam sim no na xov xwm kub kawg ceev kawg lawm, hlau no nyuaj nyiag txias ua lwj ua liam xwb na. Cov nej saib sab no os, sab no cov nplooj ces zoo li no, nej muaj cov pob tawg zoo li no mus kaw tsij mus zov tau na. Nej mus zov na, zov tau zov ntau zov nrawm npaum cas ces zoo npaum ntawd na, nej zov nruj me ntsis rau na. Ces tias ntes tau ces muab nws fuam ib teg nyiaj na. Hlau tshaj plaws na, muab kuv cov no khawb tas lawm. Tseem tshuav peb txoj nws tsis tau khawb ntxiv kuv yuav tuaj zov rawv na. Tshuav peb txoj me me quav na ni, thiab ob txoj ntawd ni na. Ob tug me me ntsia puag tid na, lawv cov ces puas nyiag tas lawm na kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus na. Nej sawv daws mus saib nej cov zoo na. Nej mus pov vim nej cov zoo na, koj saib nej, ob tug no loj tshaj plaws na. Loj tshaj plaws, nws tsis txiav lub pob mas tseem loj tshaj lawm ne. Khawb qhov ni los na, coj nej mus saib qhov ni na. Os, nej mus zov nej cov zoo os, txhua leej txhua tus nej mus zov zoo na, tsis txhob ua li kuv tus ni niaj hnub tsis khoom niaj hnub tsis xyeej kiag ces thaum tuaj txog ces hlau twb nyiag tas lawm na, ces txhob nyiag khawb, tseem khawb tshiab tshiab na, lub ni khawb tau loj kawg. Ces cas ni loj kawg, ib tug ne, ib tug nyob nram ni na. Cov no ib tug puag nram ni los nyob nram ni na. Hlau tiag tiag, hlau nyiag pob tawg no. Saib na, kav no, kav no loj li loj xwb na. Saib na, tsov tom hlau no mas tsis tsim txiaj kiag na, tiam sis sib txeeb ni, cov twb vim yog tias muaj covid lawm es cov neeg dhia tsis tau dab tsi noj nws thiaj li ua hlau nyiag noj nyiag haus li ni na. Cov no nws tuaj pem roob tuaj nyiag kuv phaj zoo no tas ntau txooj heev li no. Kuv coj nej mus saib, muaj ib txooj nyob puag pem thiab yam. Sam siab ntes kuv coj nej mus pab saib na. Nej txoj ntawm no twb yog thiab, txoj no twb yog thiab, nws tseem tuaj khawb na. Siab ntes thaum twg kuv zov tau kuv ntes no kuv mam muab nws, kuv mam tso nws rau nej saib seb nws leej twg os. Cov hluas na kwv tij phooj ywg na, nplooj tab tom nkig li ni lawm ntshe thaum lub sib ceeb es peb tab tom ntais ntais kws tag nrho, ntshe ib tse no mus khawb mus ntshe muab tau ob khw lawm na. Khawb mus tau ob khw li lawm ces ib sim cov nplooj txib zoo li ni tas lawm na. Nyiag ntau heev os, coj nej mus saib rau pem toj zog. Kuv phaj ntawm ni ces cov ni muaj kuj tsis tias tsawg tsawg thiab kuj tsis ntau ntau thiab na. Tiam sis txoj no twb yog ne, txoj ni, peb txoj ntawm plaub tus me me ni puas yog na, tiam sis nws nyiag nram no kaj tas lawm. Kuv thaj zoo no ib txwm dub dub na, ib leeg tuaj twb tsis tshua tau luag, tab sis nws muab nyiag khawb ces kaj tas li no lawm. Tseem tshuav ob peb tus niam xwb na. Mam coj nej mus saib rau pem toj es hnub twg nws tuaj nyiag no ces kuv mam li pom tus hlau kuv mam li muab nws ntes muab rau nej sawv daws saib na, saib tus ntsej muag zoo li cas. Ces nej mus nyiam fav kuv cov zoo lawm na. Sab taug txoj kev mus tom no mus na. Kuv twb paub zog hais tias tus loj loj pem ni los kuj nyiag lawm, nyiag lawm tiag tiag lawm. Kuj ib tug loj loj nyob pem ni thiab na. Nyiag cov me no tas ces thiaj tus loj tau nyiag lawm na. Nyob tau ib thaj twg lawm thiab. Ntawm no mus suab. Ub, nyiag lawm tiag tiag na kwv tij Hmoob na. Peb Hmoob nyob Nyab Laj no, ib xyoo no muaj COVID-19 lawm ces lawv ua tsis tau dag tsis tau zog ces xyoo no ua kiag tub sab lawm xwb na. Ua cov pob tawg nyiag tas lawm na. Nyiag txhij nyiag txhua li na. Cov Hmoob Nyab Laj nej twg tias pom kuv qhov video no ces nej mus saib nws li zoo na. Li zoo, zoo saib. Koj tsob nyiag nyiag na saib na. Khab kawg no ne. Khab kawg. Ub, tus no mas khab tau ntev kawg lawm. Tus no so, ib tug cag, ob tug, peb tug, plaub tug, tsib tug, rau tus cag loj loj na. Tsob tom tub sab no, ub, nws tuaj muab tshuaj tas tus ni nws xub xub nyiag kiag ntag lauj. Tus no na, ub, peb tus ntsuag kiag na. Tsob tom no, ub, tus no nplooj twb daj tas, tus no tau ntev na, ntev ntev thiaj tuaj nyiag ib tsav na. No mas saib na, peb ceg no daj tas lawm na kwv tij Hmoob na. Nej twb yuav nrog pab tswv yim thiab, saib nej tej hav zoov ntsim thiab na. Kuv sim muab liag los xyuas seb puas tau qhuav na. Tsis tau qhuav na. Tiam sis mas nws nyiag xub nyiag tus ntej tas ces thiaj nyiag ob tug, puas tau kuv coj nej saib ua ntej hauv. Tas ib sij no tej zaum ob tug hauv mas nyuam qhuav txiav tau ntshe yog ob lub khaj khw xwb na. Kwv tij Hmoob Nyab Laj nej sawv daws saib, pab xyuas nej tej zoov me ntsis os. Ib sij no tsis muaj zog ua lawm ces hlau nyiag pob tawg txhua tsav txhua yam, pob tawg puav nyiag tas li na, tuaj vos hav zoov thaum twg ces muab ntes coj mus kaw xwb na. Nyob zoo sawv daws kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus, peb Hmoob nyob Nyab Laj na, ces nyob deb los ze na, nyias saib nyias cov zoov na, leej twg ntes tau no ces pab zoo siab xwb na. Li no xwb na, lwm zaug peb mam saib txuas ntxiv lwm daim na. Qhov no kuv kuj tsis tias xav xav ua rau nej vos hav zoov es ua lwj ua liam rau nej mob mob taub hau thiab na. Qhov ni ces twb yog tub sab tuaj muab kuv cov zoov nyiag ntoo khawb tas lawm es muab tsis iab li tias nyuaj nyuaj siab li, chim kuv siab tshaj plaws kuv thiaj lam ua nej cov Hmoob txhua txhua tus los txhob ntaus nqi phem thiab na. Cov hlau no leej twg los yeej xav tsis xav kom muaj rau. Lawv khawb no yus fwm xwb twb fwm tsis tas li ne, lawv twb muab khawb tas lawm, khib yus tshaj plaws na, yus twb tsis kav txiav rauv na. Phab ntsuab xiab li no, kuv phab sim ntawd lawv muab txiav tas lawm khoob lug thiab xwb na. Tsov tom na.